Tini Mandwi Gourmani Stadiumo football tournament final Batalaimungni thungjaka. O Batalaimunggo Mandwi ni sengkrak bodol bai gamsakpra bodol dada sirak batailekha. Tini no football Batalaimunggo phaimanjak phaika Mandwi ni MLA borongmanang Swapna Deborma TTADC ni chairman borongmanang Jagodish Deborma borno karibo phaimanjaka TTADC ni EM borongmanang Runel Deborma EM borongmanang Suhel Deborma tei West Zonal Chairman Tony Deborma Mebar Kumar Jamatiano Khobai Ipramotni te Kupani Adongrok Phaimanjak phaika Tini Mandwi Gourmani Stadiumo final match je Mandwi youth stock by organize khaijak football knockout tournament ni tini final match o final match o Mandwi sengkrak tai gamsige pratin ni bising thungjak ko haikena sing sara tiprona football khela hodom dodom keng mane nubi to tini bo final match o Mandwi Gourmani Stadiumo naije busu bor kuplong kai tini bo Belaino chini media friends on hambairo tini ozar onor channel logri payment bagai sing dinaro Mandwi Gourmani Stadiumo tini jaro chini sikla salai rono ti je chini Mandwi youth je organize khlaika belaikena bono hambairo tini o je thumuni paithakni salo je dolni tongo belaikena naithoko thangnai tongo boro dol sange chini Mandwi local ni te dol sange chini gamsa kubrani chini youth rock sing nugui manka bele taklai bisini omon ang je football nungmani bisingo orni jitini players nai no amsike nai thokja kabongni thungmungni amon bagai omon message tongnai chung je chini sigla chare rok boro thungmun hapra ongkhoroi bongni samungni paimani yagulo jemon janjani jobung thung jani jani pora thung joto janjani samuni yagulo bo boro thungmun hapra ongkhoroi amaki thungage sakka hamtongnai khakka hamtongnai te lam kaham sogoi chung chini sigla chare chung drugs hoite chung kasui bongno ami amsai hoja khlai toni manai ambai